Nyob zoo tus hluas nkauj. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas no? Kuv lub npe hu Paj Huab no. Paj Huab los? Nej yog xeem tsi? Yog hluas nkauj Hmoob xeem Xyooj. Nkauj Hmoob Xyooj los? Tos zoo nkauj hluas nkauj Hmoob Xyooj yom. Nej lub zos tiag tiag nyob rau qhov twg qhia peb thiaj paub tuaj nrhiav. Peb lub zos tiag tiag nyob rau pem 62 pem os. 62 los? Yog li ntawd no nej tuaj ncig hnub no puas lawv nrog? Hluas nraug mas pom coob tshaj plaws tab sis cas lawv tsis nyiam yus thiab, zoo nkaus li tus yus nyiam nyiam lawm ces lawv tsis nyiam yus thiab, tus yus tsis nyiam ces lawv kuj nkaus tsis muaj cov nyiam yus li. Los xaiv dhau, puas yog hluas nraug coob tas fawb kiag fawb kiag. Es tsam lawv tsis nyiam yus ne yuav ua cas no? Es yog tias muaj ib tug nyiam ne yuav ua cas no? Yog tias muaj tus nyiam nyiam no ces yus kuj nyiam nws thiab. Los yog tias tus ntawd nyob ze no ne yuav ua cas no? Ces kuj hais tias kuv nyiam nyiam koj no xwb mas. Es yog tias tus ntawd ho yog kuv? Ces kuv kuj hais tias kuv nyiam koj thiab. Kuv nyiam koj thiab. Kuv nyiam nyiam koj thiab ne yuav ua cas no? Ces sib nyiam yog? Ces wb sib nyiam xwb mas. Thov koj tus lej xov tooj koj puas kam, tej thaum lawv tham rau koj li cas no? Tus npar yog 0209555, 911599500. Kuv pom koj ua tau kuv twb teb hos. Koj twb teb rau kuv tab kuv twb qhwv rau koj, yam koj zoo nkauj, koj paub tias koj zoo nkauj qhov twg? Tej zaum mas zoo lub ntsej muag. Yog zoo qhov twg li tsis paub. Koj zoo nkauj, koj zoo nkauj koj lub qhov muag thiab koj cov hniav koj lub qab tsaig os. Nej puas pom yam kuv pom na, tus hluas nkauj no mas nws zoo nkauj lub qhov muag thiab zoo nkauj nws cov kaus hniav thiab zoo nkauj nws lub qab tsaig na. Yog nej nyiam ib yam li kuv nyiam thiab no ces comment tuaj rau no peb sawv daws tuaj sib koom tham na. Tab sis mas kuv xav tias kuv xub pom ces kuv laib tham ua ntej puas yog? Tej zaum kuj li ntawd yog tsis paub li. Yog li tsis yog tej zaum li. Ntawd tso na. Hlub tiag tus no na. Nyob zoo. Cas koj ntxim hlub yom? Yog tsis tau muaj tus hlub, ntxim hlub tsis yog li. Ntxim nyiam thiab. Koj hlub ntxhi heev yom? Koj sim hlub ntxhi dua. Koj npe hu cas na? Huab Sib. Huab Sib. Huab Sib puas yog? Lub npe twb zoo, tus neeg tseem zoo thiab. Zoo ob qho, tshuav seb qhov thib peb puas zoo na. Nej yog xeem dab tsi? Ua, hluas nkauj Hmoob Yaj na yom. Hluas nraug los yeej zoo nraug, hluas nkauj los yeej zoo nkauj li na Hmoob Yaj na. Puas tau muaj tus hlub no zoo nkauj npaum li koj na? Paub mas qhov tsis muaj yog xaiv hluas nraug heev. Xaiv nej ntag. Yog li ntawd nej sim comment tuaj rau qab no yog nws xaiv los yog nej xaiv yom. Kuv xav mas yuav tsum nws xaiv rau qhov tias nws zoo nkauj ntxim hlub na. Ua ntej yuav tuaj tham tau mas yuav tsum yuav zoo nraug na yom. Kuj tsis muaj ntawd, coj zoo xav. Nej yuav tsum coj kom zoo na yom, leej twg hub xwm tias coj tsis zoo no yog tuaj tham dag nws mob siab kuv khib na. Es rau qhov tias nws zoo nkauj ntxim hlub heev li na. Nej nyob hauv Vees Kham no? Nyob Xeev Khuam tab sis mas tuaj kawm ntawv hauv Vees ces peb tuaj. Los nej nyob kiag qhov twg na? Peb nyob ntawm Moos Khu na, nyob ntawm Pas Dej Ntsuab. Nej nyob Pas Dej Ntsuab, nej hais nej tuaj nyob Vees nej nyob qhov twg? Nyob ntawm Taj Laj Khej. Nyob sib sib ze xwb no ces peb tuaj tham ces tuaj tham tau kawg na, cov ntawm no na ces nyob ze. Tuaj nrhiav ib hnub no puas laib tus hlub? Tsis tau laib li, nyuam qhuav tuaj txog ces tawm los no xwb ne. Los, koj nyiam hluas nraug zoo li cas xwb? Kuv nyiam cov siab thiab kuj dawb nrog cov no yom, ho dawb ib yam li koj lub tsho no yom. Dawb ib yam, tsis dawb mus kuv yeej tau. Ntawd nej hub xwm tias nej tsis dawb no mas nej txhob tab nws tsis khoom teb na. Zoo nraug thiab os, yuav tsum zoo nraug thiab, tos nws tias nws tsis kam ua tus hlub no vim nej zoo nraug tsis tau txaus xwb. Yog li ntawd no thov koj tus xov tooj mus laib os. Thov rau cov zoo nraug lawv tham rau koj. Li cas? 9920612 Los, li cas no? 02099206128. Koj hais cas no? Tsa na. Nyob zoo na, hnub no peb los pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj ntxim ntxim hlub nyob ntawm no, peb los peb paub ua ke na. Nyob zoo tus muam. Koj lub npe li cas? Kuv lub npe hu Kaj Ntug. Kaj Ntug los? Cas ho tsis muab tis hu Tsaus Ntuj no? Yam li peb yuav tuaj saib nej thaum tsaus ntuj. Peb pais puag tim tsaus ntuj lawv tsev os. Hu Kaj Ntug no los? Xeem dab tsi os? Hmoob Vwj na yom, yog peb cov muam yom. Ntawm no no ces yog peb cov muam na. Hais lus qab zib dhau lawm, thib no pauv lus rau. Yog tias leej twg nyiam peb cov muam na yom, tuaj tham tau na, kuv tau muaj tus hlub ne? Tsis tau los? Koj nyob rau hauv no los? Xiav Khuam los? Nej sim saib, nej sim saib nws, hluas nkauj Hmoob Xiav Khuam na yom, zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li na, puas yog li ntawd? Cov hluas nkauj zoo nkauj ces sau hlo mus nyob rau pem Xiav Khuam tag nrho li lauj, puas yog? Tuaj nrhiav hnub no puas laib hluas nraug? Tsis laib. Ua cas ho tsis laib os, xaiv xaiv los? Tsis zoo nkauj ntag. Ua cas nej lub qhov muag dig los cas na, nej tsis pom peb tej muam zoo nkauj thiab ntxim hlub tag npaum li no na, nej tsis tuaj tham ces tag li os. Yog tias li ntawd no, ib nrhiav hluas nraug rau koj, koj puas kam tham? Koj nyiam hom hluas nraug zoo li cas? Yog tias koj qhia xab pev kuv ntuas toos rau tus ntawd kiag koj. Ib yam li no los? Ib yam li no, ho cov yuav rog no, ib yam tham mab das ib yam li no yom. Ces nws au cov tham mab das ib yam li nws tus aib tab sis mas yuav tsum ib nyuag siab zog, tseem ceeb yog lub siab puas yog? Lub siab tsum zoo na, yog tias koj lub siab muaj ob peb nplooj siab no ces nws tsis tham thiab. Ces yog li ntawd no ces thov koj tus xov tooj. Los, ces leej twg nyiam tham kuv na yom, tab sis mas txhob tham coob coob na, yog koj mab cai hais tias koj lub siab tsis zoo lawm no ces koj txhob tham kuv nws nkees nkees tes. Peb cov muam mas peb yeej tuaj nws tog lawm, peb tsis tuaj nej tog li. Li ntawd xwb os, tsaug ntau na. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas thiab koj xeem dab tsi thiab koj nyob rau qhov twg thiab koj puas tau muaj hluas nraug? Los, ua no yog xeem Hmoob Vwj na yom, yog peb cov muam na. Qhia rau nej tias koj nyob rau qhov twg? Qhov Muas, ua nyob puag tom, puag nram Qhov Muas na. Es koj puas tau muaj tus hlub no? Tsis tau yom? Tseem tuaj nrhiav tus hlub puas yog? Nej tuaj txog puas tau ntev? Los li ntawd ces koj yog peb cov muam tab sis mas peb cov muam no mas peb cov muam Hmoob Vwj no mas yeej zoo nkauj puv puv na yom, leej twg nyiam Hmoob Vwj no mas Hmoob Vwj zoo nkauj puv puv yam tus no, tus no pem npej caj rau peb txhua leej txhua tus lawm. Es yog ntawd puas xav tias hnub no tuaj nrhiav kom laib hluas nraug? Xav, tuaj lig dhau nraug khiav tag. Puas yog nej cov hluas nraug ntawm nej nyob rau Vwm Kham no na nej khiav qhov twg tag? Peb cov muam zoo zoo nkauj nyob no na yom, tseem zoo nkauj ntxim hlub ntxiag ncho pa lug ntawm no cas nej tsis tuaj tham yom? Li ntawd na, es thov koj tus xov tooj koj puas kam ib tsam kuv thiaj laib yawm yij saib. Au koj tus fev mas kuv thiaj laib yawm yij saib. Kuv tus fev Nkauj Ci Love. Nkauj Ci Love los? Love fan no yom. Li ntawd na, tsaug ntau. Nyob zoo, tus no peb tuaj pom ib tug phab ej na yom, tus no mas kuv tsis hais los nej yeej paub na yom, nws yog tus teb cuag li Michael Jackson tim Meskas ntawd na. Koj lub npe tiag tiag koj sim qhia rau cov phooj ywg txhua tus paub so. Kuv tus hu tias Keej no. Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj. Puas tau muaj tus hlub? Muaj yom, nyob. Yog tus hlub tsis tuaj hnov ces twb tsis lees na puas yog? Yog los hais. Koj nyob rau hauv Vwm Kham no li los yog tuaj si xwb? Kuv tuaj si xwb. Si yom. Tab sis mas xav tias koj tus hlub tsis nrog koj nyob no, yog nyob no mas haj yam hais na. Tab sis mas nws tus hlub tsis los no yom, tab sis mas qhia rau nej tias no muaj tus hlub na, tab sis mas nyiag tham tau yom. Nyiag tham tau tab sis tham phem phem tsis tau. Qhia rau nej cov hluas nkauj tias yuav tuaj tham nws no mas nej yuav tsum txawj txawj nyiag ves las tuaj tham puas yog? Hnub no tuaj si ua lom zem thiab. Hluas nkauj puas taij nyiaj thiab? Hluas nkauj puas taij nyiaj thiab? Hluas nkauj puas taij nyiaj thiab? Tsis taij thiab. Hluas nkauj yug yus. Yog, ua cas sim neej no peb nrhiav tsis tau cov hluas nkauj li ntawd li na. Yog li ntawd no nyaj lom zem thiab hnub no. Lom zem kawg. Li ntawd mas thaum twg mam li rov qab? Ib pliag nroj ces rov qab. Tsis nyob kom tsaus ntuj rau los? Kuj xav nyob kom tsaus ntuj thiab, tiam sis mas cia seb tej zoo cas. Li ntawd mas es ua si kom lom zem na hnub no na. Li ntawd. Cas koj ntxim hlub li. Lub siab thiaj pij pooj. Tau muaj tus hlub zoo nkauj li koj na? Tsis tau muaj, tseem tuaj nrhiav tshav pob no. Los, ua nej tuaj nrhiav tshav pob no ntag. Es hluas nraug coob luaj cas ho tsis tau muaj os? Xyov tiag, ntshe lawv tsis nyiam yus na. Los, kuv paub kawg mas twb lawv ntsia kiag koj ces lawv yeej paub tias lawv tsis phim koj na ces lawv thiaj tsis kam los tham thais. Peb cov txiv neej mas zoo ntawd. Tos ho tsis muaj li yom. Es koj yuav tsum pais tham lawv ua ntej na. Pais tham lawv, ho koj tos lawv los tham koj ces lawv txaj muag lawv ua niag no zoo zoo nkauj pais tham, nws niag nrog peb ntaus ces lawv tsis kam los tham koj. Ces koj pais tham lawv ntej. Yog piv txwv tias kuv nyob no wb ua ib qho me koj los tham kuv. Los sim, koj sim los hais lus kuv no. Ua tiag no los? Ua tus tsis paub na. Nyob zoo hluas nraug. Ui, yog koj ntxim hlub loj na, puas tau muaj hluas nraug na? Ui, puas tau muaj hluas nkauj na? Ui, ntaus los peb mam poob poob nej vim tias nej zoo tshaj lawm de. Peb nug nej as, nej puas tau muaj tus hlub? Kuv tsis tau muaj. Ces thaum li no no ces peb cov txiv neej mam li kab tham na. Yog na. Nej los tham peb tag ces peb nug tias nej tau muaj tus hlub, nej tias tsis tau muaj na, ces peb mam li kab tham ces yog no ces mam yog thiab kuv xam phaj koj dua na. Koj tsis tau muaj tus hlub no, koj nyiam hom hluas nraug zoo cas koj qhia kuv, kuv mam xa koj daim video no dua toos rau nws tuaj tham koj lawm. Kuv nyiam cov hluas nraug loj siab, tsis mus ua si, tsis haus kab thom, tsis haus luam yeeb. Es nws tsis muaj ne. No ne, tus ntawd na, tab tom tham tua rau koj pom ntag hos. Koj tsis pom nws no los twb ua txhua yam li qhov koj nyiam tiag. Puas kav tham? Kuv cia li tham koj kiag xwb yom. Tab sis mas kuv tsum thoob siab no tas li. Yog li ntawd no thov koj tus npawb rau kuv yom. Ces thaum los muab dawj los rau kuv. Coj pais siv, kuv tsis muaj npawb xov tooj yom, tias peb nyob Vias ces npawb kim kim. Es kuv muab rau koj, koj yuav cav sau ntawv tau rau kuv na. Koj mam li cav koj cov phooj ywg li wifi mas. Tsis khoob li os. Khoob mas. Tsis khoob li lauj. Yog ntawd no ces thov tus lej mas. Tus lej los? Tsis nco qab na. Hais lus Nplog puas laiv? Laiv mas. 97845387. Nws tsis nco lus Hmoob, nws nco lus Nplog, tus lus Nplog rau. Li ntawd na, ua tsaug na. Zoo nkauj thiab ntxim hlub tag npaum li no mas yeej tsis phaj muaj nov thav ham li. Nyob zoo tus me leej muam. Nej niam nej txiv noj txhuv los yog noj mov ua cas yug tau nej ib tug me puv puv ntxim hlub los? Thiab yug tau nej tus puv puv yom? Koj lub npe hu li cas? Yog noog Yaj Yuam los yog tus Yaj Yuam tsis muaj sia xwb? Ces koj yog tus noog Yaj Yuam loj loj ntxim ntxim hlub yom? Tus ntawd mas yom. Tus no mas peb cov txiv neej nyiam nyiam os. Lawv hais tias cov hluas nkauj puv puv thiab ib yam li koj mas puag thiaj sov no. Koj yog xeem dab tsi os? Hluas nkauj Hmoob Yaj thiab los? Tau muaj tus hlub na? Dag, zoo nkauj ntxim hlub tag npaum koj tsis tau muaj ntag. Ntseeg ntseeg li os. Puas yog tsis tau muaj? Tiag tiag li no? Tiag ntag. Yog li ntawd no, nrhiav tus hlub rau koj puas kam? Koj nyiam hom hluas nraug zoo li cas koj qhia kuv, kuv tha koj toos pais. Thov tsis loj tsis siab tab tom zoo nkauj. Li cas? Li cas? Tsis loj tsis siab ces txij no lauj. Loj siab los? Nws pauv phem lawm na, thiab no nws pauv. Hais dua ib zaug ntxiv. Siab zog yus. No yom, ib yam li no yom. Li no yom, thiab li cas thiab? Li no thiab. Ces nws nyiam cov kom siab zog nws na, tsis zoo nraug los laiv li. Zoo thiab. Zoo thiab. Siab zoo thiab. Siab zoo thiab. Li cas thiab? Noj mov ntau thiab. Haus dej tsawg yom. Noj mov kom ntau. Ok, li ntawd na yom, ces yog li ntawd no thov koj tus xov tooj koj puas kam? Li cas? 97414447. Los, mam li nrhiav hluas nraug rau koj na. Tsis ntev pab mam li tias ib ob peb nas this no ces hluas nraug tham rau koj ces koj yuav tsum txhob khib oom os. Khib oom ces pom thaum twg yeej ntau os. Nyob zoo tus muam. Koj lub npe hu li cas, xeem dab tsi? Xeem dab tsi? Hluas nkauj Hmoob Tsab. Hluas nkauj Hmoob Tsab, ua hluas nkauj tiag. Kuv tham lus tsis pem no tsis ua cas na yom, kuv pom nws ntxim hlub dhau na. Es koj muaj pes tsawg xyoo cas koj ntxim hlub luaj? Ua, 12 xyoo na yom. 12 xyoo tab sis mas loj siab ntshua heev na. Puas tau muaj tus hlub los? Tsis tau los? Nej nyob qhov twg no? Nas Xab Ab nyob rau kheem dab tsi os? Kham Muaj niam, puas tab kuv twb hnov ib zaug na. Es yog li ntawd no, nej tuaj no tau pes tsawg hnub lawm? Hnub no los tuaj sib pom lom zem thiab. Tsis muaj hluas nraug tsis lom zem. Yog hais tias cia li lam nyob nyob ces lam muaj ib tug hluas nraug nyob khej no nws nyiam nyiam koj, nws hais ib lo lus tias tus muam koj ntxim hlub lub kuv nyiam koj, koj puas kam nyiam kuv no koj yuav teb cas na? Kam nyiam koj. Yog li ntawd no, tus muam koj zoo nkauj luaj kuv nyiam koj, koj puas kam nyiam kuv? Nyiam koj ib yam. Nws nyiam kuv na na. Nws tsis tau muaj tus hlub no na yom, tham tau na puas yog? Tham tau yom, hluas nraug Hmoob Vwj mus tham hluas nkauj Hmoob Tsab tau na. Es yog li ntawd no thov koj tus xov tooj puas kam? Thov rau kuv, kuv tsis kam rau lawv. Li cas? Los, ces npaj teb kuv na. Tos teb kuv, kuv yuav tham koj. Li ntawd tsa ntau na. Nyob zoo na, hnub no muaj ob tug hluas nkauj zoo nkauj ntxim ntxim hlub nyob rau ntawm no, peb los pais nug seb nkawd nyob rau qhov twg tuaj na. Nyob zoo tus muam. Koj npe hu cas? Xeem dab tsi? Xeem 18 xeem. Txawv luaj, 18 xeem cas no? Es muaj tag nrho 18 xeem ne. Koj yog xeem dab tsi kiag no? Tsis paub. Tsis paub. Yog li ntawd no koj lub npe li cas? Paj Nyiag, xeem dab tsi? Hmoob Lis. Neb puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Koj ne? Nkawd tseem tsis tau muaj tus hlub na, yog li ntawd no neb tuaj ntsib ib hnub no puas tau ib tus hlub na los? Los koj ne? Ib yam nyuam qhuav tuaj xwb twb tsis pom hluas nraug li. Puas yog? Cov hluas nraug Hmoob Vwj Kham no tab caug puas yog tsis tuaj saib nej kiag yom? Kuj yog thiab, txoj kev nco nco pab tuaj txog los tseem tsis muaj thiab. Tsis mas koj puas yog ib yam ntawd thiab? Es neb puas chim no? Tsis chim los? Koj puas chim? Tus no hais tias chim, tus no hais tias mam tuaj dua na yom. Nyob zoo tus muam. Koj lub npe hu li cas? Fua, Fua los Sua no? Fua los, Fua kom tau ntau puas yog? Nws yog tus hu tias Fua mas Fua kom tau ntau ntau na, koj yog xeem dab tsi os? Hmoob Lis los? Fua kiag yog Hmoob Lis na. Nej niam nej txiv no tsis yug nej cas nej yuav siab luaj los? Tsis tau yug. Tus yug ces koj luaj no. Los, lawv noj dab tsi ne yom, ntshe lawv noj zaub iab thiab yug tau nej siab siab yom. Yog li ntawd no puas tau muaj tus hlub? Tsis tau los? Yog hais tias kheev lam tsis muaj ib tug hluas nraug nyiam koj no koj puas kam tham ha? Tab sis mas nws txij li no lawm. Yog hais tias yog muaj ib tug neeg nyiam koj no koj puas kam tham ha? Yog nws nyob ze ze theej tsam no, koj yuav hais cas rau nws yog tias nws los txog ntawd na? Yog tias nws hais tias kuv nyiam koj no koj yuav teb cas rau nws? Koj tsis muaj lo lus teb rov qab li ntag. Los, ces koj siab dub cuag no koj kuj teb kiag ib lo kom nws zoo siab pob. Los, li ntawd kuv nyiam koj. Tus niag nraug ntawm no nyiam nyiam koj no na. Thov koj tus xov tooj koj puas kam? Li cas? Los, yuav tso na. Li ntawd leej twg nyiam ces tuaj pais tham tus hluas nkauj no na. Nws tseem tsis tau muaj tus hlub puas yog ne? Tsis tau muaj na. Li ntawd xwb.